Mohsana Maliam de Semlon the Homberg Kayaga Ludena Sahi Kaya, Yukaya Prithibina, Magi Merudan the Unduna, Magi Kongsat Kaiden a Lagli. Hojikti Prithibisu, Maiba Horaba Magi Merudan Dagi, Tatunaken Gadore. World Meteorological Organization WMO report matu in the World Meteorological Day Mas Lumdoida Pundo Kibada Sogli Singing Sum Tara Manga Dagina Sogli Singing Sum Kunmanga Ase Gra Asigi Quaigi Saba say Tarama to Oiri Hibasini Masina Gra Sigi energy the Kalkarak Patrogle Samudrugi Ironungusu Sagalagle Ul Singsu Sogok Pagi Sang Hengalagle Ebrez the Lissing Musani Pan Yankai Dagi Lissim Samapan Oigado Bada Celsius Ama Dasmik Marium Hengalagle Hibig Wapam Blackly Adu Moidamak Masigi Iroina na Satpadi Tari Tawatabu, Murvina Togi Haina Natrag Nakoina Naikoya Koibagi Pium the Kahina Tung Koina Mang Takado Pium di Yaribamaki Todana Honaba Amadi Dakar Oiri Yangsi Haujoik Ising Pangdogi Samasa Amalak Patahure Aduga Nong Subo Matamdana Ising Isau Hek Tokpa Nong Sudaba Matamdana Ising Hek Pangdaba Hibadu Oirakle Masigi Matanga Nong Ising Pesinduna Tamuba Siam Namak Tangai Padaba Wapam Lagi Masigi Matanga Danamanzuri University Gi Oza Lingmabam Sanjoin Asuna Pongdok Li Central Groundwater Board na piba survey report ki matung ina 2050 da di leinungi sing ase kanglagani aduga leijariba khara asisu arsenic amadi fluoride na thonba pollution na maram oiraga sinabada khudung chararoi hairi Manipur state asi chahi da sangcheta millimeter lising amaga chamri gi changda nongsui hairiba sang ase atopa state singa changdam narurabadi nong marang kaina taba mafam singi nungju thagi matamda tarakliba nongsing ase rooftop water harvesting bu oigera natragana patta pukri da torel da hariba mafam sing asida tungchindana thamaudragadi climate change ki napiba chaitheng sing adu aikhoisu mayok naragani Isingi Oiba Wapam Si Lakpada District News Mak Oiragasu Human Rights Amadi Environment na Singba Bisay Singdi Ngamkai Leitabana Raja Sigi Oina Imphal Mayolgi Nambul Toriel Gim Matangda Danam Manzori University Gi Environment Science Ki Ozamako Oiriba Ke Manipursana Asumna Sithi Sida Hai Manipur Gim Mayolam Oiriba Imphal da Cheliba Nambul Toriel Asi Yamna Maru Oiba Turel Amani. Turel Asigi Torbanda, Plastics Ki Oiba, Amot Akai Kea Marum, Paiduna Amadi, Chaiduna Ladiba Sing, Masida Single Use Plastics Amadi, Plastic Bottle Sing, Asina, Chawrak Pachada, Humputra Taretagi, Humputragi, Mapam Kanduna, Kwaitigi Yamba Oiri. Hairiba Plastic Sing Asi, Numiki Manganda Yauriba, Ultraviolet Radiation na Yaibada plastic sing asi thugaiduna millimeter kunmanga degi hena chauba macro plastics millimeter manga degi kunmanga fauba da yauriba changda kaitharaba plastic si mahoksagi oiriba nambul turel gi torbanda amadi isingda arepal leitana tinsalli Adumakpu Sakolakpagi Matungina Tangai Fadana Tenadaba Yadaba Ahongbasing Aduni Masida Ekoina Hainanaba Upai Tiduna Satpadi Taribani Adumakpu Ekoi Murvana Karagi Matik Hantaduna Satpadusu Darkani Isingi Matang the Karagi Matik Lem Panaba Sina Babak Natrabasu Mating Oinaba Upagi Matangda Environmental Science Ki DMUgi Oza Sanjoina Asumna Makatari Imphal municipality natragana town planning gi building bylaw da lanai gi yum oigera natragana government gi oigera any yum ama saba matamda rainwater harvesting gi structure se tangai mak phadna yahon nabagi provision hapsan pipa amadi bank na su housing loan piba matamda rainwater harvesting yaudragati loan sanction tawhanda pa amadi national jal jeevan mission na su rainwater harvesting tawna ba reservoir saba matamda subsidy piba si yamna kanagani Wapam sing asidegi ekoina khangle ahongba naiba taibangni ahongba lakani adumakpu ekoina tungkoina satkadawba niti niyamgi akoibagi phibam ngak senbada khargi matik khonabagi tangai fadabadi leire